Lakha ingkoi rapon nilip MSC constituency ke parlo kalionia langroi Akhoiputa ghat along BLO rensing rong phar kai pho phana long pen kachingkoi ajok bike langalong keklo chok ajok chilong pon pedetlo bonta ame thanga bike kiria bang kang ton pon pedet ajok kedam tang preni phai kebarni mate niphli ke plengar ni abang ke a bike long pon thulo kedam tang preni phai trogarni BLO rensing rong phar ame thanga sai ka chiklem bom ahut mate Election Commissioner kapin khada teng pen ningkan pharo abad ke pleng tang atuma phan epa ka certificate pipon lo bangso certificate ke thom dan ji aphan borpung polling station number plikebra pli along andam det pen amithang hem nang chewoi lo bangso nang ka chewoi hud BLO rensing rong phar ni le blogarai kalioni alangroi Akhoiputa ghada rai along kedo ke phwa phan pen langroi ke par bom hud langroi ang bong chira long phan ka che phar le phiramat phan along ka che thap bang ke thom pen bike ka langroi klo chok lo kopai ke miwa jok munira bangki jok plot lo bonda bike bang chilong le det lo bonda rensing rong phar la pen radat tu bike kiri kang ton te det ajok kidam tang preni phai kep ani gang sama por hut langroi ang bong chita long dam lo kijang dun chok a bike la ke AS09A 9175 discover 135 cc to si than pong tarik trogar ni si la pansi par long la chok lo ni mi thang ben krop chok lo stame 6 tarik pen pinian 2 tarik ake atumi ane gang sam se kelong ko sini review ta long lo kan lo niphli aphi si la sorgari bang ke kelong lo atumi berta long pen ni pini si bang lo se gari bang ke la han lo osa bang ave pin lo aphu anta sop ning ha ar long ke tong tap tong pru ma se englo la sistem bo fi ta me gari bang ke chilong non cnmc la kapte gari pensi pasan non sinon pon bom niphli aphi ka chilong apot rensing rong phar pen ning karong chipi pon aso pena aphi bang la ne so video pider aphi bang officially pen tani kan bil tan ngen lo asi atumi ben lo nil phan la election office bajan nai hang ta men ni dam de lang ta la gari na na je na si lam de lo pini la gari lai lo kita belum mamute la election officer ben stong nai pitong nang kujine lalo a ghotna bangke la election commissioner pen isi certificate so certificate thonnam nang se wai la so si ki phulo jesemet ke lasodim inglong hawar ke do borpung tarapung aradatung ke kisung ke phalam ke pini penap alam akimi kalilo lasikar bianglo autonomous council CEM lapen Assam Chief Minister tum labangso adolong selam pipo pu mayalong kanin jialam chak chipa plenga sonte isi aphur ki moson dover popota rada tumahin pen pachini pon koilamati pen samson inti karbiang long lai